chonoti azilamulira throughout mpaka na ayisira nkhanza kafukufuku wanji womupanga mpaka lilipo tsiku limene lili mkuza
inside the house. So each and every time, if your children, they are amva, Amalawi adziwa.
sukupitirira, no matter what. Kaya pakhala njira zonena kuti akufuna kubera zisankho zimene zisiziberedwa, chifukwa njira zonse zimene mukudzikonza Mulungu akutiululira, akutionesera masomphenya. Ende Amalawi ndifuna ndikutsimikizireni, anthuwa azagwidwa ndi mavoti ochongachonga kale. Anthuwa azagwidwa akutenga mavoti ndikumapita nawo kwina kwake. Muzandiimbira telefoni kunena kuti zija amanena a comrade Ntanyiwa zija. It's my prayer, it's prayers for Malawians kunena kuti boma ili lichoke. May God bless you all. Mr. Kalua, Dekan, Mulungu ali nanu. God will provide you, God will protect you.